Cúig bheann ile éireann, craobh na mún búite denúra, an trá búite trí báta aige, scatha bán eile fé ís go síonseir le síaltí na Ghaeltachta, tí gradam All-Star agus gradam imreoir na bliana 2007. Níl éon dát ach gur léocht na caide amachchas amach is Marc Ó Sé de bhanú or de bhóthir. Bhaigh na slúite in Óstán an Meadowlands, tuigi bhathúna I Chiarraí le freastal ar sheoladh Ó Sé, scéal héal an gníomháin go páirc chrócaig. Bhí faoilech míocht againn agus sinna fása níos agus gáir sa gádaín cúil. Cadé mar crackí bhí againn mé héana agus fergal in ag dar agus Tomás agus mis an duine a bóige agus chuirdís me se a gálas a cuioin an tamar fad agus steachlum dín kistin gí me bham agus amach a rís tréis agus tasnách sé rís agus annachreacar fad agus stoch sné nát bhí na skillne tasnú agus á orbert againn agus chumar raigan son agus dhimrímar leis an Ghaeltacht agus le Chiarraí le chéile agus bhíon tá dar glen blianta úntach ar fad. An cíad láhan is isteach dín got caiding agus bhí seoladh ar caid láimhseáil, seoláil, ciceáil a chuiligad a dhéanamh. Dúirt in éigean fé leis seoladh ar an caid láimhseáil ach leis seoladh ar a héananig léasa. Bhí scill úntach caidige agus áard chosantóir ar fad a bheitthe. As gan dát bhí sé go úntach ar fad le fuair na Ghaeltachta. Tá clúgus cáil ar muintir í héan so níomháin an sóigírí ach ar fúd na tíre agus táid go léir an sóigírí an bhródú leis an méid atá buinte amachcha. Bhí réalta na Ríochta I láthair go téan ag go cáid na híthe a réir, agus tionolach peile speisialta le gút Mick Galway agus Tomás Ó Sé. Tá Marc ag scríobh marall ar an clán go léir níomháin é féin agus rud an a bhaid sin. Cuméid sé an ferraibh sé marcáil fí smacht ach rinne sé I bhar níos mó ná sin agus cosúla na Deartháireacha rinne siad gasce dar Chiarraí agus níos táchtaí fós bhí áilmheastacha agus bróda acha as maile féin agus club féin cum na Ghaeltachta atá níos tar éis craobh I de bhean na Chiarraí a bhuachant. An eisling a bhí go gcóí ná bheith gimmart le Chiarraí agus beidir tas na buchlís na cailíon óga fechan suas beidir má credan tú san eisling beidir go darló sé. Ar nó Flairsaí, nó títe cethir I Chiarraí.